and a woman of God. But as vixesha lihamba, ifamiliarity iye yenza into okokubana siyiphose le nto ufumanisa into yobana uyeze enkonzweni but you are missing le nto kufanele ubana uyayifumana ngenxa yokubaqhela, ngenxa yefamiliarity. Is that fine? Yeah. Latter glory, is that okay? Yes. Happy 7th year. Kuzawuba mnandi kulo nyaka, ingathi ndizawuzichitha lezi zinto zobheka phesheya ndithanda ukuba kufuphi ekhaya. Ingathi ndizawuzichitha lezi zinto zobheka phesheya kufuphi ekhayeni. Sonke ke xa sisindiswa kuba khona into uThixo ayibekayo empilweni yethu, okanye mandithi kumele ibe khona. Siyavana kakuhle ne? Yeah. Kumele ibe khona into uThixo ayibekayo empilweni yettu. In the second chapter of the book of Acts, siyalifumana ibali ngoPawulos. Afikelele kwindawo uPawulos apho abethwa ngumbane, siyayikhumbula kakuhle. Nikhona ekhayeni? Amen. Alright, ngicela nihambe nami kaloku sakushiyeka. Abethwe ngumbane uPawulo ephika nini? eDamasco. Excellent. Ndiyafuna uliva neli cala lingapha. Awubebethwe ngumbane uyaphakama, uyathathwa, uyawuhlala, uyawulinda. And Yesu uthetha kunye nendoda ekuthiwa nguAnanias. Uthi kuye, Ananias, iya kuPawulos uyombeka izandla aphile, ngoba ndimthumile ukuze avakalise indaba ezilungileyo. So wonke umuntu osindiswayo has a mission. Le mission yakhe yokuthini? Hey, latter glory. Imission yokuthini? You start with your testimony. Ukuvakalisa indaba ezilungileyo. Hey, andiqondi kakuhle nini. Namelani ke ne? Nizawuhlala phansi ngoku. Qha kufuneka nindincedisile, otherwise izawubani ke le. Ngelaa xesha sasisindiswa thina. Mna ngalaa mini ndandisindiswa, ugqiba kwam ukusindiswa, the following week ngayokushumayela. Into eyayilindelwe xa ugqitha usindiswa kubana uthini? Indlela akazawukwazi ngayo uSathana uba usindisiwe kubana umme uthini? The only way to distance yourself from the devil ukuma ekoneni. Ngelaa xesha ke lokhula kwam sasinganikwa le indawo, sasinikwa ntoni? Ikona, itaxi rank le yayiyona khona, ngoba abantu baziyo uMdantsane. Kunapho kuse highway pha eMdantsane. Ukuthi xa usindisiwe ulindelwe uba uzayomaphi? Highway. Uthi ndisindisiwe, uba ukamnye highway, intsindiso yakho ayikaqondakali kakuhle. Siyavana kakuhle ne? So wonke umuntu osindiswayo lo all ke xa esindiswa usindiswa abe nalo instruction enjalo. Ifuna ke Acts chapter 19 verse 21, Acts 23 verse 11, and then ke sizaw phambili sizawubamba ke ezindawo ebenincokola ngazo apha ekhaya. But there are a few things endifuna ukunishiya nazo, especially njengokubana ndibona kukho neekomiti ezitsha kucelebrate-wa no-7th year. Zikhona izinto endicinga into yokokuba ndinishiye kunye nazo. Kuba nomntu ofundayo apha ekhaya ofunda kamandi. One, two. Okay. Sifunda kwincwadi yezenzo 19 verse 21. Ke kaloku uzaliseka ezi zinto wamisa emoyeni wakhe uPawulos ukuba athi elityhutyile elaseMakedoni nelaseAkhaya aye eYerusalem esithi
Emveni kokuba ndithe ndakhona ndimele ukuba ndibone neRoma. Phinda kuloo ndawo ke kwakhona. Emveni kokuba ndithe ndakhona ndimele ukuba ndibone neRoma. Aphinde kwakhona loo ndawo. Emveni kokuba ndithe ndakhona ndimele ukuba ndibone neRoma. Cela ujike ujonge kulaa mntu phambi kwakho uthi kumele ube neyakho iRoma nawe. Kabe ngathi uba nesibingana. Kumele ube neyakho iRoma nawe. Uyofika kuyo. Inkosi kakhulu. Ngifundele yesibini ke as well. 23:11. Chapter 20, Zenzo chapter 23 verse 11. Ke kaloku ngoba busuku inkosi yema ngakuye yathi, yomelela Pawulos, kuba njengokuba waqolondisa izinto ngami eYerusalem, kwakunjalo umele ukuthi ungqine naseRoma. Mzalwane, look at the person next to you. Kawujonge lo msebenzi wako ithi mzalwane wami. Bangathi aqina. Ijeni ibheke eRoma. Father, we thank you for your word and pray that you will bless and speak through it. My God, I surrender and submit myself, elizwini lakho, and I pray that the Spirit that is upon me will reveal the mysteries of your way. In Jesus' name. Amen. Now, uPawule xa esindiswa, chapter 19, unamazwi athi kumele apha ekushumayeleni kwam ndiyofika phi? eRoma. Abese ke uThixo uthumela ingelosi kuye. Later on izothi kuye Pawule la Roma ubusithi kumele uyofika kuyo, kumele uyofika kuyo. Andazi noba niyandiva kakuhle na. La Roma ubusithi kumele uyofika kuyo, kumele uyofika kuyo. Molweni lathi glory. Now, yintoni le emalunga neRoma? Rome was the capital world yelaa xesha. UCaesar okanye upresident welaa xesha wayefumaneka phi? eRome. Amanye amazwi uPawulos xa esindiswa uthi bawuze kuthi kanti ibe kanti iphelele iministry yam, ndiyowuma phambi kokumkani ubuqu, ndiyowuma phambi kopresident ubuqu, ndize ndilibeke icebo likaThixo. Andazi noba niyandiva kakuhle na. Bawuze kuthi kanti ilatter glory ifulfilile iministry yayo, iqaqambe, ikhanye phambi kwekhaya elitsha, iyonke yaziwe nangabantu abaphezulu abasemagunyeni. At that point, we will know that uTata Mkhonyasi, noMama, ilatter glory, nabazalwane, they have fulfilled their mission. And that's not what I need for now. That there is a desire. First, there is a calling. Paul is called by Jesus. The calling is to preach. That calling is followed by Paul's desire to fulfill. That is followed by the Lord Himself. Sealing. Thixo amthumele kuyo yokuthi in your preaching Pawulos uzawushumayela eAkhaya, Pawulos uzawushumayela eJerusalema, Pawulos uzawushumayela eEfese, bathi eyona ndawo uzawugqibela kuyo ugqwese uphi? Iphela kwiRoma. At which point khona into nayo othi hey xa ndinofikelela kule ndawo elukholweni la ndingaba ndiyakhambulishile into uThixo ayibeke entliziyweni yawo. Andazi noba niyandiva kakuhle na. Xa ndinofikelela kule ndawo, and it's different for everybody here. There is a calling to preach that the Holy Spirit places on us. There is a calling to give. This part
yokusebenza kaMoya Ingcwele ayikacaci kakuhle kwelibandla langoku. Le ndawo yokuthini? Le ndawo yokusebenza kaMoya Ingcwele yokunikela ayithi kuhle kwelibandla langoku. But when you read the book of Acts, in Acts chapter 2, Acts chapter 3, ufunda ngabazalwane kakhulu. Those who are called to preach, those who are called to teach, benze ngokungakhulu. Do you have a desire yoba nendawo ozawufikelela kuyo in your journey with Christ? Okanye uyahamba nje wakusisa mhlawumbe nangomso? Do you have a desire? Do you have a vision? Do you have a dream? That's your role. All right? That's your role. That's your role. Landa uthi xa ndinofika kulaa ndawo, I know that I would have served my master very well. That's your role. Siyabona kakuhle ne? And so all of us kule ndawo kumele ukuthi senayo intoni? iRoma yethu. You have to have that desire yokuthi ndiyofika phaya kulaa ndawo. Now, when you have testified in Rome, you would have fulfilled le nto uThixo ayibekileyo entliziyweni yakho. Siyavana kakuhle ne? Xa uthe wema phambi kokumkani usiza. Now, iBhayibhile, when the book of Acts iphela kwi-Acts chapter 28, ayisichazeli into okokubana uPawulos wayethe wemana phambi kukaSiza. Siyavana kakuhle ne? But xa ufunda kwiindawo ezithile, for instance in the book of Ephesians nakwezinye indawo, uyamva uPawulos emane esithi phaa xa evala incwadi yakhe athi bayabulisa abazalwane balapha eRoma, ubulisa nabo bendlu kabani? kaSiza. Ikhona abantu abayifundayo iBhayibhile, I like that. Ubulisa nabo bendlu kabani? Kuyabonakala into yokubana wayethi wayofika, wathi akafika nje washumayela, kwakhona abantu abazuzekayo. Ngoba nawe sithi nabo bendlu kaSiza bayathini? Bayabulisa. Now, it's exciting. Ndibona iikomiti ezibekwayo. I'm hoping and I'm trusting God ukuthi banayo ivision yantoni? Banayo ivision yantoni? yeRoma yalapha ekhaya. That they will reach the epitome yokusebenzela uThixo ukufikelela kuloo ndawo. Nasi ke izinto ezintathu umuntu agqitha kuzo ubheke eRoma. Ezinto ezintathu ugqitha kuzo utata uNkosile, ezinto ezintathu ugqitha kuzo abantu abalapha ekomitini, ezinto ezintathu bagqitha kuzo abantu abakwi-leadership. Niyanifumanisa kakuhle ne? There are only three. Zawuhlala phansi ke emveni koko. Number one, for uPaul ukuze ayofika eRoma, uye njani? Niyamkhumbula uye njani eRoma? Uye engumbantu. He had to be a prisoner so that akwazi uyofika phi? eRoma. Ebengazokwazi uPaul ukuthi gqiyevutha eRoma. Kwaye kwanyanzeleka into yokubana abe ngumbanjwa. Now, when you follow the Bible, in fact, incwadi yonke yezenzo imalunga nobomi bukaPawulos ongumbanjwa. Incinci indawo ethetha ngoPawulos engabanjwanga. The book of Acts is mostly filled with Paul's life engumbanjwa. Yiyo le nto naye xa ebhala athi njengombanjwa wasenkosini. The journey ebheka to fulfill le nto uThixo akubize kuyo, at times it's going to go through difficulties ezinkulu. For Paul, it was being a prisoner. But in being a prisoner, Paul can't imphazamise loo nto. He was a prisoner, ezazi uba uyi-prisoner eyaphi? Ebheke eRoma. In whatever that you go through ngeli xesha, as you celebrate the 7th year, as you move on your desire to go to Rome will have challenges, but you must not lose sight. Oh my goodness, don't lose sight. Keep in your mind that your vision, the place of
And so Paul becomes a prisoner. And as a prisoner, uyathathwa ufakwa enqabeni. Kulena wangena kuyo kufikela inkqwithelo. If you have read chapter 22, chapter 23, yezenzo uzawudibana nayo, udibana nayo Paulus. Uyaphi? But he is hit by storms. Oh my goodness, andiliva kakuhle. Iyaphi indlela yakhe? Inayo into edibanisa nestorm? No, but the journey to Rome goes through the storms. Ibhayibhile ithi wangena esikepheni asenqanaweni kwamnyama. Kwakho amaxesha uPawulos ibe nguye ocenga amajoni laba abambileyo abantu bayityani ndizawuphelelwa ngamandla osigada. Nasi nabanye ndiva kakuhle na. Abantu bayityani ndizawuphelelwa ngamandla okuthini osigada singamabanjwa wenu. Ithi through the storm, but ezazi yena into yokubana eyona ndawo yakuyo is Rome. It's fulfilling what God has laid in his heart. Oh, what a glory. I pray that the vision that God has laid in this church, that even through storms, ihlale yona imi ingasuki. Storms will come. No. It's not an if. Storms will come. But through the storms, you need to remember that we are going to Rome. Through the storm, remain sound. Let the Holy Spirit guide you. Through that storm, Paulos, uyathandaza. The verse that we have just read, the angel of the Lord appeared ebusuku and said, Paul, we are in Rome. No, nobody storms and changes. But we are happy. We are in Rome. You're going to fulfill the vision that God has laid in your heart, even through the storms. And that's no manyandiva kakuhle na. Ibhayibhile ithi kwasa usabe busile bangazi nobabaphi yaqhekeka inqanawa. Behlika kwisiqithi esithile besabe behlikile kulo ndawo. The third thing happened. The first one, he was arrested. The second one, he was in storms. The third one, xa befika kule ndawo kuyabanda apha baqokelela inkuni bazakwenza umlilo. Ibhayibhile ithi xa uPawule efaka inkuni emlilweni, qi intoni? Nansi inyoka sele isemkhonweni yakhe yamluma. Bamjonga abantu bathi le ndoda ibifana uba ayisindanga kulaa ndawo ibitshutshiswa kuyo. Abantu xa etshutshiswa nangoku ebemele into yokubana akasindanga phaa kulaa ndawo. Mamelani ke lathi glory, I want to tell you something. When you have been tried and tested, xa usazi ukubana ubheka eRoma, awukhathali uba kuvela ntoni nendleleni. Oh my goodness, you're not hearing me. You're not hearing me. Xa uPawule eyijonga inyoka abantu besothuka imluma. The Bible says akazange ashukume. He was not moved. And that's not what you're kakuhle na. Xa ungafiki kulaa ndawo yokubana when usathana efika ube uyijonga le nto azanayo uthi I've seen bigger ones than this one. I've seen stronger battles than this one. And the Bible says, wayishukumisa nje, he just shook the snake and then emlilweni. Bamjonga abantu uzawuwa afe yavele yahlala abantu yabajonga na. And when you get to that point, then you know your journey to Rome is going to be successful. Awungaphazanyiswa nto. When the troubles come, uvele uyithi nje. Kukhona omnye umfana endike ndajena naye when he came and he was going through troubles. Uthi kumntu Bishop, ndikulaa ndawo yokokubana ndivele ndithi ndincimi kusathana. Awuthi qhenye ngengomso, ndivule ndivune njani. Vukwe nje inkani ethi ndiyaya eRoma.
that you need to get to that point. Unlikely. No matter what you do, devil, I'm going to fulfill what God has laid in my heart. Yeah, you're wrong. I'm going to get there. The snake bit him, he shook it. Washukumisa nje bathi abantu hayi mlinde nomzuzwana uzawuwa nizambona yavele yathi khula nto ngendlela yayo because uyayazi uzawufika lo. I know you've been through that. Many snakes have bitten you. Ezinye zazo ipoison ihleli ngoba ngela xesha ukuluma you lost your confidence. And I'm here to remind you that you are getting closer to fulfill the vision that God has called you to. Do not give up. Shukumisa nje kodwa ungene endleleni. Ungcwele uyakunceda ukuzipoison lena ingahlali. Because you must remember the Bible says, njengoba Moses wayiphakamisa inyoka entangu, unjalo Yesu yethu nawutyiwa zinyoka zalapha bangenela kuye ngoba nguye inyoka yobhethu eyaphakanyiswa nguMoses. Shukumisa nje phezu komlilo kube lenkani engumangaliso uthi devil you are a liar. I am going to finish my journey. Those challenges do come. Ezinye inyoka ziza nabantu esibathembileyo. But you need to keep going. And you need to keep looking up and looking to the Lord. Ngoba ezo zinto zizakwenzeka. You are going to go through the storm. You are going to go through izinto ezizokubopha that you can't fulfill. But keep going. You are going through ixesha lokufika kwezinto ezizakuhlasela. But keep going. There are two things that stand out for me. Ngeli xesha uPaul ekulobu bunzima. Two things stand out. One, ukufika kwabangelosi in the middle of the journey. Yabona, there's nothing like ukufika. God sends people who are going to help us through the journey. Kanunkunyazi, when you think it was me? It was not me. It was God sending uncedo kuwe. I can't lie to you as a one. I don't know how it happened. And nayo nalepiche clear kanunkunyazi yalanto. All I know that's where we met. Ngela xesha lobumnyama benzunguzi. And God sent me as an angel to be on his side. Paul saw an angel appearing. That angel strengthened him. Mabelani bazalwane. Ngamanye amaxesha siyecinga into yokubana the angel is visible ngalo lonke ixesha. Sometimes uThixo usomeleza ngomoya oyingcwele apha ngaphakathi kuthi. Ngeli xesha uqhubekekayo nebhetlo uva pha ngaphakathi into yokubana uyathini? Hayi man, hayi thatha glory. Uva pha ngaphakathi ba uyathini? Yomelezeka. Ibhetlo iphelile? Hayi ayiphelanga. Kodwa pha ngaphakathi uyathini? Yomelezeka. There's nothing efaneleyo. So Paul received ukomelezwa as he was continuing kule journey. God sent the angel ukubana ibomeleze. Usazithumela uThixo ingelosi nangoku. Let me tell you this. I went through a difficult time in ministry. And I decided that Mgunyasi zawukhe ndiye phesheya yoziphumza. Ndasayina for i-course ethile phaya ndawela. Le course andiqinisekanga noba ndandicinge ibhatala yonke into na okanye kwakwenzeke njani. Kodwa ke xa ndifika phaya ndirejistarisha kuthiwa hayi hlekazi, eyona nto besizawuyibhatalela kukufunda. Funeka ube nendawo olala for ezi veki zintathu. Futhi funeka ube nemali yokutya for ezi veki zintathu. Funeka ube nemali yetransport ngoba ihotele lena isikolo siphaya. Mna ndizayithini le nto?
Xa ndisaqala ukothuka ithi le ndoda ilapha emva kwam, don't worry about it. Ndicela ni-edishe ibhili yakhe kule yam ibhili. Andazi noba nyandiva kakhulu. Ndahlala ke kanti le ndoda yalapha sasiseVenice, ikwayeyalapha yandithatha le ndoda yandihlalisa ehotele yabhatala. Nge-evening ithi hayi man, awukwazi usuka ngapha eSouth Africa utye ukutya kwasehotele yonke le mihla, naye ndikhuphe uve nee-restaurant zalapha. Ubhatala ngantoni? Ngemali yakhe. Ngemali yakhe. Nge-weekend xa kuthiwa ehotele, hayi ke esikolweni phaya, hayi ke i-weekend yeyenu, wabuza kum umonela ukwenzani. Ndathi eyi, bendikhe ndaguglisha kho inkonzo endibawela uyawukhonza kuyo qha ikude. It's about 200 kilometers. Wathi hayi, that will be a nice journey for uba siyithathe. Wandisa kuloo nkonzo. Safika phaya, ndabulisa nje, ndandingaziwa nokwaziwa, ndangena nje emnyango umfundisi wakhona wanomdla. Ndamchazela ndifike eSouth Africa, umfundisi wathi hayi, uzawuse usibulisa njengale mini namhlanje. Uzawuse usibulisa. Xa ndigqiba ubulisa uthi hey, akwakuba unosowuhlala. Because nam ndibawela ubheke eholideyi. Ayazi uba kuyandiva kakuhle na. When I came back to South Africa after yonke le nto, ndanento ethi ndithi unkosikazi laa ndoda ndizayiflayisa ngemali yam, sizayihlalisa apha endlini. Ndifuna la 3 weeks andivise kamandi, ndike ndimthini. 2 weeks later xa ndimkhangela ndizawumzisa eSouth Africa, yagoduka laa ndoda. He lived, kokhona ndivayo ngoku into yobana ngelaa xesha bhizi kunye nam, i-calling yakhe yobheka ekhaya ibiseyifikile. Ebenento ebengakwazi uncedwa kuyo ngoogqirha, but ebengahoyanga loo nto, ebehoye mna kuyo yonke. And I believe this, but ubomi balam for bonke wayegcinelwe into yokubana xa ndithe ndadinwe endleleni ze kubekho umntu omthini ndiyazi nobanyandiva kakuhle na. Yazi into yobana khona indawo right now awukanawufika kuzo, kodwa khona into obekiweyo uba ngaloo mini uzawufika ngayo. Uzawuqoqoze efistireni, kubekho umntu ongazowufuna kubribe, kubekho umntu ongazowufuna nto kuwe ngoba ubelindele ukukunceda. Do you understand me? The Holy Spirit places these people ukuze babe luncedo ezindaweni. So when Paul was going through this, the angel of the Lord appeared and gave him courage. When Paul was going through this, God provided for him. And I can assure you, it doesn't matter how difficult the journey is, but I can promise you God will provide right through the journey. And so don't lose your vision of getting to Rome. Don't lose your vision of achieving le nto uThixo ayibekileyo entliziyweni yakho. You are now placed in committees. This is all to help size sikwazi ukuseva inkosi. For you to reach your role, you need a structure apha enkonzweni esizokukunceda. Kunzima ke kwesa structure. Uzawuthubeka hayi uthathe bethe basithi kube kuvela omnye umuntu phaya uzawufuneka umthini uvuthulule ngoba uba ipoison yakhe ikhe yahlala uzawulasha naloo nkonzo. Uzawufika sewusithi ndiyayilahla naloo nto aloo committee. Andazi noba niyandiva kakuhle lalatha glory. There is a Rome that we need to reach. There is a place that God has called us to reach. So simple now. Those who are in committees, those who are in the leadership, so we are pushing one direction. One day, kufuneka simile phambi kwe-emperor uCaesar sikwazi ukuthi uYesu ungumsindisi. You have your father who is guiding you towards Rome. It is his vision. When God gave him the latter glory ministry, but it was to build the best of what God wants to do. So stand up as we pray today and say, Lord, help me to reach my Rome. Help me to reach my
my role. Jenny, I want to tell you this. These things in this Galileo will happen. But if you focus, you will be fine and you will make it. The Holy Spirit will help you to make it. The Holy Spirit will remain your comforter, will remain your protector through the journey. Are you understanding me? Yeah. Work towards the vision that God has called you to reach. It's hard, but work towards it. When you wake up in the morning, work towards it. Namhlanje, when you go home, I want you to be focusing on your role that you need to reach. I want to reach my role. Turn to your neighbor and say, we're getting closer to reaching our role. We're getting closer to fulfill what God has called us to do. Come, let's give the Lord a big hand this morning. Some of you are on your journey. You are on your journey. But and you are serving wonakele ngaphakathi. Obuhlungu okwenza ngelixesha ukuthafisa endleleni. Because kulumile inyoka ezinyapha enkonzweni ezinye ngaphandle. Today I want you to be strengthened and encouraged so that ukwazi ureach Rome yakho. Abanye benu you've struggled through. I said to you that for Paul to reach Rome, he had to be a prisoner. It's painful to be a prisoner. But when you know why, at this moment, why ndingenayo imoto ngokwangoku? Why ndingenayo indlu ngokwangoku? Why ndingenayo umsebenzi ngokwangoku? I am in a journey towards my role. I need to be able to keep moving. But once you don't get it, and I want to invite you to come. I just want to pray with you for strength. There's nothing special. But I want to pray and ask God to continue to journey with you, to continue to strengthen you and today.